Bheil trioblaid agad agus feum agad air beagan taic? Do dhithis chan e riamh leam, sgeama mun cuairt ann am Blame. Hey, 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 càirdean anns a' Bhlame. Èigh air na bradan cuideachail, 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 càirdean anns a' Bhlame. Bha Anndra an-còmhnaidh leis a' chlogaid fànais mu cheann agus e a' coimhead suas dha na speuran. Bhiodh e a' lùgachdainn gum b' e a' chiad fhear buidhe air a' ghealaich, ach bha i a' coimhead cho fada às. Bha Frangan is Bachgan a-muigh air a' chuairt làitheil aca, a' coimhead airson dhaoine a bha a' sireadh cobhair. An do chuir thu connadh anns a' mhadainn, a Bhachgain? Cha do chuir. Ah, cha do chuir na mise. Halò! Seonag! Saoil càit a deach Seonag agus Anndra? 'S fheàrr dhuinn sùil a thoirt a-steach, a Bhachgain, feuch a bheil duine mun cuairt. Nì sinn sin, a Fhrangain. A bheil duine a-staigh? Ò, halò, a Fhrangain. Halò, a Bhachgain. Halò, a Sheonag. Thàinig sinn airson connadh dhan phlèan. Agus airson rud no dhà eile. Tha mi duilich, cha do chuir mi am bogsa agaibh ri chèile fhathast. Càit a bheil Anndra? Tha e a-muigh an cùl. Tha e air a bhith gu math neònach fad na maidne. Dè cho neònach? Tha sin doirbh a ràdh. Thig mi a-mach an cùl agus chì mi dè 's urrainn dhomh sa bheile. Aidh, siuthad, a Bhachgain. Cuidichidh mi fhèin thusa, a Sheonag. Taing. Siuthad ma-thà. Ò! Madainn mhath, Anndra. Ò, halò, a Bhachgain. Dè tha thu ris? Ò, saoilidh tu gu bheil mi gòrach. 'S dòcha nach saoil, Anndra. Uill, bha mi a' coiseachd air mo shocair, feuch cò ris a bhiodh e coltach. Coiseachd air a' ghealaich. Wow! Tha sin math. Aidh, chòrdadh e rium a bhith nam speuradar. Nach tuirt mi riut gun robh e gòrach. 'S dòcha gun urrainn dhuinne cuideachadh. Ciamar? Tha a' ghealach cho fada air falbh. Na gabh dragh, Anndra. Bidh freagairt aig Frangan. Ciamar a dh'fhàg thu Anndra? Tha e ag iarraidh coiseachd air a' ghealaich. Dè? Tha e ag iarraidh coiseachd air... Ò, innsidh mi a-rithist dhut. Innis dhomh uair eile. Mar sin leibh! Bha Anndra a' faireachdainn na b' fheàrr. Bha e misneachail gum biodh fuasgladh aig na bràithrean cuideachail air a shuidheachadh. Frangain? Bhachgain. An dèanadh tusa rocaid? Dh'fhaodainn feuchainn. Ach carson? Chuireadh Anndra feum air tè an-dràsta. Ò, seadh. Ò, uill, tha mi a' creidsinn gu bheil stuth againn a ghabhas a chleachdadh. Tha fios agam, bheir mi sùil ann am bogsa nan treallaich. Thalla ma-thà, a Fhrangain. Bha Bachgan air a dhòigh nuair a bheireadh Frangan a-mach bogsa nan treallaich. Bha daonnan rudan na bhroinn mun robh esan air dìochuimhneachadh. Ò, haidh, a Fhrangain. Sin an t-seann phrosbaig agam. Saoil a bheil i fhathast ag obrachadh? Siuthad, feuch i. Cò tha? Ah! Dè tha thu ris? A' dèanamh rud do dh'Anndra. Rocaid. Ò, tha sin laghach. Rocaid? Seadh, a Nèill. Chòrdadh rocaid ri Anndra. Faodaidh mi cuideachadh? Wow! 'S urrainn. Tha mi a' dol a shaoileadh Anndra. 'S innsidh mi dha an deagh naidheachd. Bidh i deiseil agam a dh'aithghearr. Tha sin sgoinneil, a Fhrangain. Sin sibh. Mar sin leat. Bidh mi gad fhaicinn. Cha robh Frangan na thàmh. Bha e a' dol a dhèanamh rocaid às am biodh Anndra moiteil, le cuideachadh Nèill gun teagamh. Dè tha thu a' smaoineachadh a tha seo? Funnel, nach e? Chan e, a Nèill, seo bàrr na rocaid, a' phìob shròine. Uill, tha e coltach ri funnel riumsa. Uill, 's e funnel a th' ann, ach tha mi a' dol ga chleachdadh mar ghob na rocaid. Ceart. Bha Bachgan a' cuideachadh Anndra gus faighinn deiseil airson a thurais. Bha iad a' leigeil orra gur e a' ghealach a bh' ann an cùl na buidhe. Dè do chor, Anndra? Ò, Ò, a Bhàcain, tha mi coltach ri fear a tha a' coiseachd san adhar. Adhar? Anndra, ach chan eil adhar air a' ghealaich. Chan eil adhar aca? Ciamar a-rithist a bhios mi a' tarraing anail, a Bhàcain? Uill, faodaidh tu adhar a thoirt leat ann am botal. Ò, chuir thu eagal orm an siud airson tiotan. Haidh, bha mi a' smaoineachadh gum biodh am pathadh oirbh. Tapadh leat. Taing gu dearbh. Haidh, a Sheonag, an tig agad air grunn bhalùnaichean fhaighinn às a' bhùth? Thig? Dè cho mòr? Feadhainn cho mòr 's as urrainn dhut fhaighinn. Wow, a Fhrangain. Tha sin mìorbhaileach, tha am funail ag obrachadh. Tha, dòchas gun còrd e ri Anndra. Seo Anndra is Bàcan. Tha iad dìreach air an àm. Ciamar a tha sibh? Halò, Anndra. Ciamar a tha dol dhan rocaid? Tha e mìorbhaileach, a Bhàcain. Sgoinneil, tha Anndra dìreach a' dèanamh deiseil. Airson dè? Airson na h-iomachd. Tha cabhag air gus faighinn chun na gealaich. Ò. Thuig Frangan sa bhad nach b' e an aon seòrsa rocaid a bha Anndra a' sùileachadh a fhuair e. Tha bogsa aige air a cheann, a Fhrangain. Tha fhios agam, a Nèill, sin an clogaid fànais aige. Carson a tha na balùnaichean? Sin airson adhar a thoirt dha. Ciamar a tha sibh? Glè mhath, Anndra. Halò, Anndra. Ceart, càit a bheil an rocaid? Thall an siud. Taing. Tha i caran beag. Duilich, Anndra, cha do thuig mi gun robh thu ag iarraidh tè cheart. Na codradh, a Fhrangain, rinn thu do dhìcheall. Hey, chan eil rocaid againn, ach tha rud math eile againn. Dè tha sin, a Fhrangain? Am plèana againn. Deagh bheachd! Dh'fhaodadh tu dhol air turas oidhche, Anndra. Chan fhaigh thu chun na gealaich ach bidh thu ceum nas fhaisge oirre. Feuchaidh sinn e. Agus fhad 's a bha a' ghealach a' deàrrsadh air an fhàsaich, dh'fhalbh Anndra còmhla ri Frangan. B' esan a' chiad fhear buidhe a dheigheadh faisg air a' ghealaich. Seall, seall! Tha i brèagha, a Fhrangain. Wow! Cha robh ann ach turas goirid do Fhrangan, ach do dh'Anndra, 's e turas gu math sònraichte a bh' ann. Oh, wow. Tha mi toilichte gun do chòrd an turas oidhche riut, Anndra. Ò, bha a' ghealach àlainn fhèin, dìreach mar bhalùn mhòr dheàlrach. Agus thug e tuigse dhomh dè dìreach cho fada às agus a tha i. Seadh, agus ged a bhiodh rocaid agam fiù 's tè mhòr, bheireadh e seachdainean gus faighinn ann. 'S cha b' urrainn a' bhùth a' chùis a dhèanamh às Maoinis cho fada sin. B' urrainn? Cha b' urrainn, Anndra. Tha thu gu math dèidheil air a' ghealaich, Anndra, nach eil? Tha. 'S e dìreach call cho fada 's a tha i. Seall, coimhead tron a seo. Wow. Tha i math, nach eil? Cha mhòr nach b' urrainn dhomh suathadh innte. Faodaidh tu faighinn ma thogras tu. Eh? A' ghealach? Chan e, Anndra, ach a' phrosbaig. Ò, taing, a Bhàcain. Agus dhuibh uile. Tha sinn airson cuideachadh. Dè tha tachairt le na balùnaichean? Faodaidh tu an cumail ma thogras tu. Tha co-dhiù aon an urra ann. Taing dhut, Anndra. Mòran taing. Agus nuair a bhiodh oidhche shoilleir ann, bhiodh Anndra a' coimhead suas air a' ghealaich. Bha e a' coimhead cho faisg, 's gun robh e a' faireachdainn mar a' chiad fhear buidhe a choisich oirre riamh. Taing do na bràithrean cuideachail.